Radunice. W głębokich i rozległych jeziorach raduńskich żyły ongiś Radunice. Były to panny wodne przez Kaszubów tak nazywane. Od zmroku do północy, za zgodą swych matek, wychodziły na brzeg jeziora, gdzie z daleka mogły obserwować ludzi. Jednak gwarne okoliczne wioski przyciągały je życiem, ciepłem, śmiechem, zabawą i tym wszystkim, czego w głębinach nie było. Dlatego zamiast pozostać na brzegu, podążały do wiosek, gdzie znajdowały ciepło i miłość. A że były bardzo urodziwe, obdarzone pięknym głosem, tajemniczym wdziękiem, oczarowywały niejednego rybaka. Wychodziły więc za mąż. Miały jednak jeden warunek, aby mąż nie podglądał ich w czasie kąpieli. Mógłby wówczas zobaczyć płetwy i rybi ogon, jakie pojawiały się na syrenim ciele w kontakcie z wodą. Wówczas musiałyby wrócić do jeziora, opuszczając swoją nową rodzinę na zawsze. Wiele Radunic znalazło swój dom wśród Kaszubów i nie powróciło do jeziora, co nie podobało się ich matkom. Pewnego dnia chmieleńscy rybacy wyłowili piękną syrenę. Była wesoła, pracowita i życzliwa ludziom. Lubiła śpiewać i tańczyć. Wnet wziął ją za żonę młody rybak. Ten jednak nie dotrzymał umowy i złamał zakaz podglądania żony w kąpieli. Mimo że mieli już dzieci i bardzo się kochali, rusałka musiała odejść. Od tego dnia nikt już Radunic nie widział. Młode syreny z tęsknoty za opuszczonymi kawalerami umarły w głębinach. Ich matki z rozpaczy zmieniły się w łabędzie i odleciały daleko za morze. A jeśli ktoś dojrzy w raduńskich jeziorach łabędzie, niech pamięta, że mogą być to matki Radunic, szukające gdzieś swoich zaginionych córek.